Абсолютно первенстводо 11 хүн. За, Сэбэр Максаров бүһэ баряа. Продолжается запись на абсолютное первенство. Кто не записался, просьба подойти. Бальжимаев Чингис, Будажапов Жаргалан, Дугаров Сэдаша, Дондоков Алдар, Максаров Сэбэг, Дамбаев Балданнима, Будажапов Арсалан, Ананда Бадмаев, Хайдапов Бэлигтэ, Бродягин Александр, Бальжинимаев Арсалан гэгшэд 11 хүн хүлеэгээд байна. За, Балданнима үргэжэ шэдэхэ гэжэ байтараа, дотор дэгээд орожо, шүүгдэбэ. Зоригто Жамбалов гурбадахи һуури 92 килограммһаа дээшэ эзэлбэ.